O fajtoh elementarnih katastrofach, o tym jak się sprawować kiedy sluča, ale i na jaki sposobi može upljivować na zmenšanje riziku od njih, pripovedala menadžerka civilne odbrane Dragana Ostojić. Na treningu prisustvovali povereniki civilnej zaštiti, ktorí robia u javnih ustanovah, institucijoh, podprijemstvoh i združenjoh u ruskim keresture. Organizatore toho stretnuca je vladova organizacija Caritas i mesna zajednica Ruski kerestur. Люди би насамперед trebali бути обвісцені, що треба робити на превенції, але треба і знати, як ще справовати, що деяка елементарна катастрофа случай. Але говорим, cilj nam to насамперед to ta baš prevencija, že bi uopšte do katastrofe ne prišlo, odnosno, že bi to ti katastrofi ne boli katastrofi, ali njem ne pohodi. Poneže u Vojvodini njet hori, a ani dostatočno dreva, že bi nas zašticeli od mocnih burjoh, jaki charakteristični za rovninu, zaključene, že burji, a okreme totih, ktorí provadzeni zo skamencom, leboš njihom možu spričiniti veljki škodi. Preto organizatore najaveli, že še pošvitko budze sadzi z drevka i robi na formovanju vitrozaštitnog pasma u ruskim kerestura.